I tāpua inga fwoi sa whenga iai e nei a fiafi. Ia e whātaru whātu tātou por kalame o le whawhinanga au talvau. Ia o se te swinau whawaponga le ngata i mai mō whaafonga mai o Samoa i Samoa nei. Ia e whapea fwoi atu no e mamau. O le unua i tāronga leo le tātou whawhinanga i le quarter final. Lea wa iai nei au talvau lea e peo nei ele au talvau mai sale au mua. Whapea ma le au talvau ma le whakasa au whatu. E whaatara whatua i sunga i li whamsino. Alo whaatau teinga le tātou whawhinaunga le netau sanga. Ia, le sunga le whaiwhau o le pula le tātou e whakasa TV. Sunga le F-pule. Ia, ilo ngā tono lo le sunga i amuripola. Mo se tua foe, se tasi o whaia o si nia i tunu si o tātou atunu. I whapeai ma le sui o le ofisa komisi o whainga pālota. Ia, le tumaita ia whaaftai whao le tane pāo. Ia, mo le whaina ngā whaaftetele i tātou langolango, lo langolangoina tātou pokarame, lea mo whai o na au i nea tuai, pe o nei le kampania ngā leo le SAP, o le Samoa Car Rentals, ia, whapea e fo i ma le soaswani mai am tanga luenga soifo mano loina, le vaengolo la tau whaatawa ina le soasu soritina, whapea le Grace Hair Salon. Ia whapea ma le ofisa o le komisi o whainga pālota, ia o langolango ia o langolango ina tātou pokarami. Ia o la tātou tātou me whaasolo e peo nei e tātou whawhinaunga le nei a fiafi. Ia o le autu, o le a whawhinaua i au talvau i e to loa. O ngā whatia e le atunu o le tau o le soifonga wa iai nei, i oe pele ai. O ngā whatia e le atunu le tau o le soifonga wa iai nei, i oe pele ai. Ia o le a whinau mai le au talo le whakasa me se lau mua. Ioi, o lai ngā whatia le atunu. O le tū o langolangoina le tātou au tū le nei fiafi. Ai o la whinau mai le au talo vau le whakasa u whatu. E le ai, e le o ngā whatia le atunu. Ia o la nei no mātonga whio le atu natu. E sunga le tai, o le tū langolango. Ia wā fwoi langa nei fwoi sanga. Ia, ma ni mau fwoi e ti langolangoina le au tū le nei fiafi. Pe o nei e tātou whawhinaunga. Ia, maro wharo lava, tu lava no le sunga te tai. A le au talvau sa le au mua. Ia au alatu forsanga. Maro wharo lava. E folo fam fatalo fatu le sofa man malo e sukeriso le au le kalesia. Fatalo fatu foi le suol faltua to ina fatonu. Le fiona faltua ya Savelina. Sunga le toina ya pativili ya mesele la moe malu o mfaen mo mawina le nei afiafi mal polo kalame patala fa pito foi sunga famsino ila o to foi pito la au pe ona yai ai ole anga isa olo ile au tu pe ona au mai fa pe o nga fatia ile atunu le tau le soifuanga o nga fatia ile atunu le tau le soifuanga o le mato witu o lo ioe Lona winga o lo langolango ina le matou au talavou le au tu pe ona au mai. E ese awala mawhai ona fua pe mea shai le tau o le soifuanga pe ona iai. O lo matou whanga ina. Lo matou whanga ina le Consumer Price Index 2022 po o le fua whatatau i le tau o le soifuanga. Fua whatatau i le tau le soifuanga i le whinaunga le nei afiafi. O le awala lo whanga ina o lo whanga ina le ofisa o numera whamawina i Samoa. E fua ai le tau le soifuanga. E tele ni mau mātou te whina watu ai. Ua si itia le tangata le soifuanga ma o lo mātou langolango ina. O lo nga fatia e le atunu le atulanga. E pei o le tau o mea ai ma vai inu. Mai whamau maunga le ofisa whamawina whai numero. Le maua lunga o le tau o loa pei ona au mai mai a au kuso. I le tau sanga ntia nei. Se iau o mai i a au kuso le tau sanga nei.
O lo nga fatia, ono o le tele o tupe maua ale atunu o lo maua mai atunu e mamau e pe ona iai I ngaluenga whawai taimi po seasonal workers. Ia aile ngata foi lea, ia o tupe lafo mai foi a inga ia tunu no mau. Whata se ima ngaluenga o lo ngalue ina ile atunu. E mawhai ei, o na maua mai ei ala tau tupe, po tupe maua. Ma o lo ngawhati ai foi ile atunu, le tau o le soifuanga o lo iai nei. Malfalo la whawhatai. Waftai, ia. La tuatu la vano le swana te tai ole. Ole tu te, ia le sunga ia tangata o le tui atua. Ia, mula na ia foi forsanga. Ia te au lava tele mal whaaloalo, whawhilo ia tuai lau sunga le toina, lau sunga pati, pe lau sunga tinaan ngā luenga, sunga savalinga, le mamalu no whawhawhiangai ngam whaletua, talo foi lo lo fam sinu talo foi lo sunga taita yo po kalame fa talo foi la talo mai sala umua fa pito ngafa se fa talo fa e le mamalu fa yona moli mo wina fa mo moi le ngata le so Samoa lo bawa mai nei fa sala nga I tu e fa le ni la langi talo fa lava la talo le nei mai wo fatto I fanga lo o tangata le tu ya tu e vi o le suilo no lua o le sunga ya Kevin Time ma le sui muli ia o le sunga ia ka wisi ia le fue. O le autu o le whawhina o inga le whawhina nei whapea. O ngā whatia e le atunu ule tau o le soifuanga iai nei. I oe pe le ai. O le tali ala utala vau o whatu. E le ai lava. E le o ngā whatia e tangata o le atunu ule tau o le soifuanga o iai nei. E tolu ni manatu tau o vai nei le autu. Momua. Samoa mana na whainga malo. Samoa mana na whainga malo. Lua, Samoa mo na tangata. Samoa mo na tangata. Pale tolu, Samoa mana mea whai. Samoa mana mea whai. Samoa mana na whainga malo. O le whaatu langanga o tausanga wha le tupe na malo Samoa I tausanga te itas. E iai atu nu uma wha alapu tuputonga I whafo atu Samoa. E ofo mai alato fisosoani tau tupe. A wale wha pale ninga o tausanga wha le tupe na malo Samoa la vaia. E pēr na ifa maunga I le tala wha le tupe luafe sfuma le iwa, I le luafe luas fulu, o lo wha piatu I pepa wha maunga, tui natu I whamsinu. Lea e ono se fulu ma le ono miliona lua se lau tolu se fulu afe, iwa se lau wha se fulu ma le walu tala, le au wha ingoa ato le tupe, na wha apea ono tone I te mai mō Samoa. O se tino I tupe te le lea, pe a fua iai. O lono winga, o lo atangia mai ai I, e leo ngā whatia e le whainga maloa Samoa. O na whaatu langa, lana tausanga whale tupe, I tupe o lo maua Samoa la vaia. O mai le vaenga tau poloketi, o le malo Samoa. E su enga, sa matou whaia. Na maua ai, iti lava ni poloketi, lo whaati noina, po whause ina I tono Samoa. Na whai mai I tupe a Samoa la vaia. O le telo poloketi o lo tono su tātou atunu. O lo whan mai atunu te telo laulangi, manisi o whalapatu tonga te tele o le lalulangi. E pe ona iele poloketi lea, poloketi tele lei tua moto o le whale o le malo, lea o whainga inga o le Friendship Park. Na whausi e ina pe na whani ina e le malo saina. Le ngata i lea, o le poloketi tele e talia tuai suinga o le tau. Lea sa au mai e ni usila le se fulu ma le 5 miliona, I le aso lua au kuso luafe lua. O le fesiri tele la. Ai sea e ala ai ona le mawhai ona whai e Samoa nei poloketi I to tono Samoa la vai. O le tali, e le o ngā whatia, e le malo Samoa, ona whaatu peina poloketi le nei. E le o to e pose lilo I le tūlanga o lo I ele nofo ai tā lafu, o si o tātou atu nuu, I whaalapu tuputonga, ma malo te tele o le lalulangi le nei. E ala no ia awala, ina ia mauani no ngā tupe, e whaatino ina ai nisi o poloketi le malo, a wale alu iluma ma le lumana. Pei ona whaaria I whaamaumonga, e 5% le tapula o vai ngā tupe e mawhai ona no mai e Samoa, mai whafo atu o Samoa, lono winga mai atu nuu mwhaalapu tonga o lo I whafo atu o Samoa. O le tausanga luafe sfulu ma le valu luasu ma le iwa, e whaase fulu ma le fitu tesi ma le 1%. O le tausanga luafe sfulu ma le iwa, luafe luas fulu, whaase fulu ma le 1 tesi ma le 2%.
O le tausanga, wha le tupe luafe, lua sifuru matasi, luafe suma lua. Wha sifuru ma le iwa tesi ma leono pasengi. Le no ngā tupe na mawhaina o na no mai e Samoa. Mai atu no mamau. E le o se tamai whai numera le nei tino i tupe. O na lia ele o le manatu. Ai se a e mana umi ai e Samoa no ngā tupe nei. Wha tino i naia na poloketi. O le tali au wafata e mau tutu ai wafata. E le o ngā fatia le whai ngā malo o na wha tino i na poloketi nei. Na ua whea nai la langi mar wha amai. O na taimi whai ngata. E ina wā mato na tatala whea malanga inga i wau Samoa matunu mamau. E le ino whanofo loa whai ngā malo. Na whaatino ngā luenga alofa ina e mawhai o na whaanofo isea. Tangata whai malanga mai Samoa. Lea sa tutongi umai e le malo whatani malo. O nofuanga e o mai tangata nofo isea ai. Mai atunu i whafu. Ina ia awan i pipesi le whaama. A le ale unga no oia. O le fisid o le ale unga no oia. Na toi tutongi lava le tangata. Ana ia me whai. Aisea. O na foi wale mawhai e le malo. Wale o toi ngā whatia e le malo. O na toi tutongi mene. Ma le nganga whaalon. Whaaftai mo le wano. A whaaftai. Whaamautu ina o le tau te e le tātou o tū nei e whiawhi. Ia, nai la tuatu le wano le swai apu lea. Ia, mai voisu nei fwoi langona. E langolango ina i pēr tātou o tū nei e whiawhi. O ngā whatia e le atanu le tau. O le soi whanga wai nei i oi pele ai. Ia, whaaftai mo le awanoa. Ia, tanu wai ona o le matou au talvou le whea ngai ma le rangolango ina o le autu. Ia, au tere ila aloa e whailo le wholosanga lona lua o le matou whoitu e rangolango ina i le autu. Ia, mua ono whaapai atu i le tusai o le saunoanga le sui le whato amai atu al nei. Ia, nau te tau longa ma se whauma o valvalusia au le la au. Se fina ngalu fo o le saunoanga. Manatu le sa e saunoa i polo keti ale malo, ma e fisilingia. Ai se ae le mawhai ai le malo Samoa. O nā tia e pe wheni polo keti tonu lava o Samoa. Ia, o te manatu o le tausanga lava o malona suinga. O le o langa fo le atatu te whiola masoi fuai ai. O le atatu te anga i luma atatu te le oanga i tua. E wha tuma wina alo manatu malo urangona e lango ina ai le autu o le nei asu. E peona e sau noi polo keti. O la utali ai, o Samoa. O le atunu wati ai. O lo i atunu wati ai e lava resources e mana o mia mai atunu i fafu. O le isi au manatu i ai. Talu wai ona o nei ona po. Wo tatou matan nana, o le upu whaingo whia wo tatou matan nana. Ai ana whapea tau te o lava e susu e le vāo ma wha aele ngā tai whale pei o le mea na masani ei Samoa na mua. Tātou te le oi. Mātou te lango ina. Te au tū o whapea o na whorosia. O nisi nei o vaenga mātou te lango ina mārosi ai le au tū o le tau o whe malanga inga ma le tau o whe sota inga. Mātou te lango ina ai. O lo o ngawhatia o lo ngawhatia e Samoa le tau o le soifuanga. A whatutusa atu na masina au kusolua whelua tas. E tolus fulma le tasi pasena si tanga ia au kusolua whelua lua. O le si tanga tau al tiso. Fetus fulma le fetu tasi mal tasi pasene. O le tau o le pase selva lele. Limbas fulma le fetu tasi mal iwa pasene. Mal tau al pensini. Limas fulma le tolu tasi mal fetu pasene. O whama wina si tia le luas fulma le valu tasi mal fa pasene. Le tau o so tainga. E peo le tau o le internet panto. Fasi fuluono tasi mal fetu pasene. Ma le tau e wala awai le telefoni fea vea ili tasi le minute. Luas fulma le fa tasi mal tasi pasene. O tau tasu. E ngā whatia e Samoa. O lo ngā whatia pēr e Samoa. Le tau o le soifuanga i le teminei. Tātou vai le ofi mai o le whaamai. Peita ian. O lo iai nisi o lo whaapalapala ma whaapai e ngā lue ina. Ngā ngau le vau. Whaaele ngā taifale. Peita ian. O lo tu maule tāwhi o Samoa. E ngā whatia e Samoa. Lo tātou soifuanga. Ma le whaaloala. Whaafitai. Malo whaafitai. Ia.
sunga ya pulea ia mo le amautuina malangolongo ina pea la to ma olo nga fatia lu tata wa tu ya la tu le la no le sunga ya Kevin ia e tu sai foi mala la to mo ma ele o nga fatia lu tata wa tu tau so fangalo ye nei fa love ai le fa le se manatu se o fa pai mo tu lava le to na lua a fai o to fai mai o Samoa le atu nu ta watia o lona winga ele o nga fatia foi la e ona tangata le tau le sufuanga o ye nei manatu e lua o Samoa mo na tangata o Samoa mo na tangata o le polonga ua fuai le saulo tonga po feo yai le o langa sa o msuai o mai ai po le ale mafuanga o le tonga tau le soifuanga le atu nuu ua tangi mai ala o le fuai mo mole nei o le pese se tasi o li pese la wilo se o tatou atu nuu le sunga ya viche paka ilana pese wa fai ngoina sina ia a e whaanongo longo ma le tutoa e whai ngā fia foi ona e mawale whi awolo momoli mai ai e ioi le tau fia ua whatu e te te le au tū a wafoi o lea ua wha leo mai le tangi tau tala le atunu i le tango tau le suifuanga ua iai nei e ala i whatunga mua pili a onga le whanau e wha mamafa se tala noa i ta meti o loa onga le universite au au Samoa o le maasani le universite i tau sanga taitas e silia ma le awhianga i lunga ta meiti o le tau sanga whaavai e ulu whale i le universite i tau sanga taitas ai a o loi le teimi e whaangata i pili a onga ona wa aia leo le ngao le lotua e pe ona iai wha maunga le NUS i se post satu ina i lunga o le lato Facebook page valus full pasena o tamiti na mawhai ona tongi pili 5% o tamiti sa whai iai tuunga le NUS i le tongi ina o pili ai o le 5% o tamiti a onga e le tongi ina pili ma whaamuta ai loa ma le ava noa ia o ai i le universite au Samoa o le 5% o se numero mas pasene e te lelea o le fesili o le ale mafuanga o le mawhai ai o na tongi pila whanau nei o le maua ua whatu o le lenga whatia e mātua ma le lava le whaasua ua mafu ai o lona winga e leo ngā whatia le tau o le soifuanga tatu se e mai lai le vaenga na langona ai le leo le atunu i nai masina o tuanai pensini o le masina o au kuso i le tausanga nei na whaamawina ai se matatia i totono Samoa lava ia lea sa fata alato luono i le pensini ai fata alaono i valikiso o se masina nga lulu ai le atunu atoa ai sea ona ua matua i taunga tale tau o le pensini ai ale ai se pensini ma le tiso o le mawhai ona whimaalanga ai tangata mai lea no fuanga i lea no fuanga olo i le pepo whamaumanga o tuina atu sunga whamsino le au talvau mai sale au mua o tau au A+, pe a tau whapea mai e le ilangona se tau leo i le taimi na taunga tā ai le pensini ai ale pusa moa ua iai nei na amata mai lava le fast food viva 5 viva ai ua oso maulunga i lunga i le iwa sumatasi ua amata ai ona tau le alungia le pusa moa ai alungia isi mea tau mafa e la iti o lato tau o le mafuanga ona ua le ngafatia e le tangata o le atunu le soifuanga pe ona masani ai remittances o tupu e maua mai a inga maua mai fafo i whamaunga le Central Bank of Samoa Bureau of Statistics Ministry of Customs and Revenue a wala mai le Samoa Observer i laso sufito au kuso luafe luasu malua tu sia e sia lai sarafina whapea e luas fulu tesi ma le 1 miliona le tupe na maua mai tangata mai a inga maua mai fafo a luas fulu tesi ma le 1 miliona ia yuni lava ia o se tupe te le tupe ai sea o le tali e le ngā whatia tangata Samoa le tau le soifuanga ui ai nei e mna o mia lava le tupe e whaatino ai mea whai minimum wage o le minimum wage o Samoa e tolu tā la whaatusa i a New Zealand e luas futasi le minimum wage maua lalo lava o le maua lalo leo le tongi maua lalo Samoa a vea
ma mea ua tuua e isi tangata luenga sa whainga luenga iai. Ai whaatasi atu i ngā luenga whaavaitaimi. Pe ona tāua le article ale Samoa Observer, tu sia e mataia ātaonga. I le aso walu se te malu afe lua sumalua, e whaapea. O le tele o tangata, ua pepelo, e le aini ngā luenga i lato applications pe a ave o le seasonal workers. O le nauna tainga, ia maua se alanga atupe, e le lei e sosoani mai ia inga lo i Samoa nei. Ai au wai atu i ngā luenga whavaitaimi. E le o ngā whatia e le totongi i Samoa nei. Ma tau whaasosole soifuanga ua iai nei. O lea la, e whaatuma wina pea lo mātou te, e le ai, le ai lava, e le o ngā whatia e tangata o le atunu, le tau o le soifuanga ua iai nei, ma le wharoa lava whaftai. Aro whaftai, Kevin. Ia, o le avanoa, non tolu mo le sui non tolu o le au talo le whakasa, mai sa leo mua, ia le sunga ia James. Whaftai lava mo le avanoa, ai o te rei la loa o te hia pai atu lava i le sui le whatoa umato o whatu. Le sau no mai whapea i pidi a onga, pensini. Le pidi a onga. O le mafuanga wa lai o na whatu, o le se o le wha mua mātua. Ai leo le mau o le tupe wha mua isi mea. Pe o le mafuanga tonu a lea wa lai o na wha mua mātua pidi a onga. O se se le lato wha mua o le pensini. O lo ngā whatia le tau o le soifuanga. E loa i le whaatupula i o tangata e whaatau lato ta avali. Iyo e. Lea to te whapea mai e tau ngatare pensini. Ia longa winga whapea tau ngatare pensini. Ia aua koe whaian kaka avali. E si le elar whaian kaka uwipa e le koskosu. Aore mele a leo wata tau manino matatoi loa. Ua whaatupula ia le tele o tangata o lo whaila tau ta avali. Natu e tōru. Re nesi nei o vaenga e lango ina maa lo sisi tia o tau o soifuanga. Tau o mea ai, tau o mea whali. E lua ni vaenga. Mua. O se fulu ano pasene o si tia ele tau o mea ai, e whatau wina mai whali. Ainga. Lua. E iwa te simale lua pasini. Ua si ti ai mea whale whaangai te tono lo tui whali. Ua tele swinga o tātou i loa e uwinga i le taungtara soifuanga ua iei nei. Nei vai tau. Ai a tātou manino. Ma tātou i loa. E leo o i e tātou atunu. Pe tau ngata. O lea lava e whai mali loto malie. Whai loto fia. Mea pēi loa se fuafuanga le mālo e toe tilo ai. I tau o ia mea tau mafa, mai fafu. Sere mea. Mao mai. Ma tau te lango ina le autu. Ngā whatia e tangata anuu. O Samoa, te tau o soifuanga. Iyo e. Tātou te ngā whatia. Wa ole nei waita. O lo wha moe lava i tangata mai whafu. A rea lava i lo loto i whale ne manuia mo tātou. Baro love whaftai. Ia, no whaftai James. Ia, o le avanoa mo le sui lon tolo le au talo le whakasama i o whatu. Ia, le sunga ia karis. Whaftai mo lo avanoa. E te leila loa ma whailo ni au manatu. E mua no au whapai atu le tōtoa muli o le au tarawau mai salau mua. A e whapea mai la e whai. E whai o tātou i paelo tostosu. A e a tau nula ni mālo mai whafu. I toso atu ala i paelo i salau mua i tau whaleo. Manatu e tolu. Samoa mana mea whai.
Samoa, mana mea whai. E fia whatu mau ina pealo mātou, te te ele au tū wa wholasia. Mua. Samoa whawai le atua. Ai malu mea umailana nganu. Ia mātou so suenga sa whatinoina. Ua mātou mawai o le isi le nei vai. Ua mawalunga aile le ngā whatia e tangata o le atunu. Le tangata o le soifuanga o iei nei. O le anganu wha Samoa. I le tūma le anga le Samoa. O le whai wa pule. O le whai wa whaalualu. E tali le whaalualu i le whaalualu. E mai lawa i aso ana mua e o mai nei ona pō. Peita, e moni ai upo le atunu. E sui lawa whainga. Ai tū mau whawai. Ato e te pai tua. E le whatuna ina o whalawe lawe wha Samoa. E whape o maliu. Whai poiponga. Umusanga. Sau whainga. Peita. Sa whatino ina lava mea uma. E mo ili mo le tangata. E pe o whanganga. I e tonga. Siapo. Mais. Ai wale nei vaita. O suile ni ule whangwinu sua marie. Suile siapo le iesi atoa. Suile povi le afeta ala. O whapo i ponga ana bua. E tonga le tamaita. Ai oloa le adi. Ai wale nei vaita. O le aini tupe. Le aini tonga. O le aini tonga. Le aini oloa. Ai tupe uma whalua longa. O le isi whataita inga whasalanga i tutonu o nuu mawhio anga. O telele su inga whasalanga i nei ona pō. O le tongi sala i au matua matonga. Ai wa tongi sala i le lua whianga i le lima whi. Ai talo whaina ia inga i le maungalwenga umatangata. O le mafuanga tonu lava lea. Wo i le whatea ai. Whatea esi ai. O ai inga mai tutonu whainganu. Ona, o le ngā whatia o salanga toni sala ai ere nu. Sila fia fōi. Ua tupe lava mea uma. E nā ole vai alo whaina ia ingai di mawai vai. Le lava le whasoa. Ai a tūla iai. Ma le si ma o lunga i lunga o le taua o loa. Ua iai nei. O le upumoni. Ua le ngā whatia e tangata le taua o le taua le soifuanga ua iai nei. Lua, o nusi vaenga saili ngā tupere kalisia. O le mea moni, e le na au lotu lait, e whaia mea nei o saili ngā tupe. Po whandis, wa taita inga, e pe o tau sala. Le tio foni, pinko, mais. O lawa ia la tut, o lawa au lotu te tele, e tua tele matawhale lotu. Ua whai ala tau saili ngā tupe. Ua whai ala tau saili ngā tupe. O le whesiri, o le ale mafuanga. O le tari. O na o le lenga whatia. O le tari. E ala ana whaia mea ni. Na ua lenga whatia. Ulotu na wha tupe ala tau mea whai. E ala, o le ala lea. E mana o mia se sosoani tangata lau te. Tau sa eili ai, si se le. E wha tupe ai ala tau poroketi. E wha pei. O maota ngaruenga. Maota al whawhiangainga. Malu le atua. O leo pumon. O le ala lea. O li ulotu ai o nis. Ona, o le lenga whatia. O mea whaia le kalisia. O lo whala la whaktai. Ya, alo aptai de. So ya karisi. Ya, mo le whamautuna peo la tō mau. Ya, la tu lava noa. Muri lea mai. Ta tai le au talo le whakasa mai sara mua. Ya, tamai tai ya orive. Ya, mo le tā whainga o la tō langona mo la tō manatu. Ya, wharal. Ai le whamai atu mātou vaenga ia o te fia whaupopo o te fia pipi atu lava i le manatu tuangane lea pe ona whai mai i wili paelu.
a foi Samoa la le mafai ngalo le va e o le va wala nga femalanga inga wa ko inge ia pia ia fa nga va alo Samoa fa vai le atua e moni e ala le nga nu fa Samoa masa ini nga tupe o tatou tangata tautua le fakasa tatou te faia me asili mo le atua o le ala foi le ele na tatou fai taulanga ma faia me le e ala me kau kupe tautupe o le mau lava le tatou tau ave e faia me asili mo le atua tulanga foi fa poiponga e ala ona fatino e tupe nei ona po o lo nga fatia fa pefea o au ainga uma se ainga e tongi maa uma ile tupe alea maua mai fea tupe fatau ya fua fatoanga e mawhai ona fatau tonga la au aina tonga la au foi e whamatango fie fale pena foi na yalo mwhana walo i atunu e mamau leo lo maua mai eile ala ngā oa e ala i tupe e fatau ai ia mawhai ona fatino fapoiponga pe ona iei teiminei i fasalanga e mawhai foi ona whao ngā mea tuau lo se tulou e whai e fasalanga pe ale eise se eleni ia ole whaamole mole foi le tali o isi mea whaamole au mai se a se i fatino e lea fai mai le upo le tusi e te whaia mea siri ma e manu malo ai lava e tu mau pe lava le mātou lango ina o le mau o ngā fatia e tangata Samoa le sitia o le soifuanga i oe o lo ngā fatia o lo mawhai ona tātou whatau ina pēr mea ai le vai taimi le nei le taunga tāo le pusa moa lo iai o lo o whatau lava e o le pusa maa moe o lo mawhai lava e Samoa ona whatau ma ona tangata whapena fo i le tau o le tiso ma le pensini wa whatupula ia tāwale afi i o lea fuinta tau o mai nei tau tāwale e tau mai ai i le mamau lea o lo o ngā whatia le tau o le pensini ma le tiso e mo i o loa pau ia awa wheo lolo nā mo tātou whapena fo i le tu o whale ainga pe o na iei le sui lon tolu te le lava i tātou wa aunga tata e whai mea ai wa whaonga lava ia le au nanga nei whale ainga ia e watu e tau sa sami ai ma au mai e fwoi mea ai po take aways ia i nā loi o lo o mauti no ai o lo ngā whatia lava i tātou o lo ngā whatia e Samoa le tau o le soifuanga lea iai wa fo i le tu mau se mea tasi pe o le ala le mātou te e wha mautu ina i pe ala mātou manatu mātou te lango ina le ngā whatia e tangata nu o Samoa le tau o le soifuanga ma lo whalalo lava whawhitai te lea. Ana watai, ia, tangata o le tui atua, o le taitai ia le utalo vau, mai o hato ia, o lo amano nei, a wale tau whainga o tō manatu mō tō langona, e lango nia e tātou mtāpu i le nei a whiawhi. Whawhitai tele mo le manoa, ia, e mua na, mo le whamalo le tau mai sala mua i le vai ato le whatoa a mata pe ona tau sanga i tonu mai tatou whina o inga nefyaf wa e ta ua ia wa alu a e ta utino mai anei o en ma fine lea e ma whai ona e aloa atu se vai nei e tau sa vai whai ato o e ato manu sala mua wa e ta ua fo i le mamau le mea sa mato mai i ta vale i nei ia mo sila fia o le veni na mato mai whato a te minoi nei ia na masina nei na o te pa pensin I leo te lenga o mātou manatu, e tū mau pēlo mātou te i le au tū ua whōrasia. O ngā whatia e tangata o le atunu o le tau o le soifuanga wai ne i oe pele ai. Whamautu ina la mātou te i manatu au tū e tolu, e pē o na mātou vai ina iai mua, sa mua mana na whainga mālo. Leo lo iai polo keti te le na mālo wa whausia ina mai atunu I whafo, o tauna so lo au ina mai mō sa mua lava ia le ngata I leo. O le tulanga le sa ir fa mai le sa fa tupe malo ia fa no fo se tangata nei ulavan te tongi tangata nei ia mea o le Samoa mo na tangata ia o remittances mai fafo o pilia onga le fa nau o minimum wage o Samoa lo iai ia ma le tele isi mau fa fitau e ma fai ai ona mato fa pe atu e le ai e le o nga fatia Samoa le tau o soifuanga wo nei ia manatu mulu Samoa ma me fai e tiro I le anganu tiro I fa ekale I tiro I le fa kevisiano I tele o mea fai wa amata ai ona liu lotu tangata wa amata ai ona o ese tangata o fa te ese manu ona mafo mai o le lenga fatia o sala ma me fa pena pe atu ia inu ia ona fa pelea
Fo i mai se upo o fatu. Ma nu te leina le pa ia o poto, nu te ina lau sunga le tai o sauninga, nu te leina lau talavou mai salau mua. To eni ta fo e taulu ni matangi tau sula o wale lau lau a whamasino lea. Ai ola tangata le tu ia tua, ia lofo le tua. So i fua mai manuia. Ha, mai se pati o le. Ja, morina wa fafte tele au talvo elua, au talvo masala mo e fa pe vola au talvo mai. Ia tu sa mo tato fa fina wala ne fiafi. Ia e pe on fa sa mo o manatu la mon langona fa na. Ia tu no lo ilo la tu manatu malangona ia no le au tu o tu ina tu ia le fa dia io la tu manatu. Au la tu lo fa msino. Ia mo sala tu fa so soni. Ia wal matino tato sa wale anga iruma ava pe to dia sala mua po i wafato ia lesi la sanga tatu ia e anga mo na ia va pe le ai ia to foi tala foi le ia to yo so foi la ia tau sanga ia lo famsino fa malo ia sala mua ma wafato fa ftai ta pena fa ftai foi le ta pena o le taimil nei, o le quarter final, o tātou, amu ia o tau lunga i lesi, se te po e sa uni atu mo le ipo au tu. O tātou le afford fo i laona to e, iaini whaapa ole, iaini ni e vanga, sao i o upu le watu atu, wai lewa ai atu nei, e iei lesi whato a piki me alana pepa ne tai au, sao lo fai tau. Le ala pe tau to ai mai ai nei. Na wale se confidence, wale se toa. Pe ala tale fe so ai se alme wale se toa. Ona e te lei ta pena. Ona e te lei ta pena. Ona na ole tolu asona e ta pena ai. O le wha moe moe nei. O le vant e au wha akasi al debates. Ma lau pepa lo tamaiti. E le ai ama se excuse. Wai le tau te loa, i to e lo tamaiti na o tatou nu. Au tatou wha moe nei, o langi atoa. Speaker lona lua, sale au mua. Wale communicate mai oi i le audience. Ai mo e tepai i le tauta itai, i e fōlinga mai alanto a vato le tauta itai, i lau whaspepa nei di tae au. Wha mole a sao atu le si round. So ave ese me ina va ai atu nei. Speaker lona tolu. Fa mai wa tele ta vale, pe vo na sa nole speaker mo. Okay. Fele pa mau ningo tele ta vale. La mena le vili le LTA a mai la ko registration ta vale. I ai lo ai mama to mo tino i oi. Ia lona winga mana ia o le general info le uto o mai. Ona o le wa to tanga i te lo ta vale. But mana ia pe au mai se mau tu lava. Third speaker, matua ele aia se confidence ole tato launga lona tolu. Se ngona pena fialu ia piale, fai launga lona tolu, au tau whaala lave a mai stama le iam santa penanga. But anyway, fai ai tau manuia i leisi round, ia. Me ana tau whaala leia. Ua fato, va ai le pronunciation o upu, va ai le taunga upu, le wao ai upu Samoa. Leo fa mai o le alanga tupe. Oh, alanga tupe. Ele se o le alanga mantua o lole, le sa o le alanga le na tau nei le speaker lona lua. Fa mai o le alanga tupe, le ai, alanga tupe. Va ai le tato, ka iro pe la kung ila sa ai comments, ma se pa langi Amerika, o le alanga pua atu lo. Fa mole. Fai tete level tato pronunciation, not only ile ngangana fa Britania, a ole tato lava ngangana. Fa amon mole wa put off a yellow presentation mana yen so fa nei. It's all pulo le third speaker ale tu te wa fato very confident manaya le leilo toa o lo leo tu lai titiana ilunga leanga ele amaya ko hearing aids. Ona mato kilia ai leo lau saunoanga. That's all from me. Fai e sao atu tatou, ilese tatou round.
I tūnai toi whaalea whaafitai. Ia, whapapa atu le whamaloa mulpola au talavou ngalua, malo mo tapenanga nei afi. Ia, le wa whaalongolongo ia so whamasino fo i mal tato au fia nei afi to tapenanga. Ia, le au ese ia se langona fo i tūlanga wa mana whaailoa atu mulpola at this stage o le tato tauwanga. This is a quarter final. I had higher expectation o le round in le o talavou i wa saumale round nei. Nona winga sama tu ele leia o tau tapinanga i si tato rounds wa mai ai petai mo sale au mua. There was a little bit of shake up le tau kulupua le la na mai tau wina pe ai le to tele tapena o le so le leader a fa pe o le wa mo tino o le leading al ko kulupu le debates. You can be the person e au mai le la wa nga le to te o mai. Yeah, go through your topic. Go through the topic. Brainstorm. Mafiso soani fo e mawale confidence I lau I naituangani ya sato o mai. O le tulanga le fafitai lava ona o italonga mawai atu sato watu lava le fatuanga I faongale avano I repata I points. O le essence atu lava le now the debate. If it's ya manat fafitai le sa faonga ina le tulanga na. O le tulanga fo o le presentation in terms of your eye contact. Fafitai mo le titilo mai, ma le titilo I tulanga papia. E wi lava Elena tawilo atu le tapena, but you gave us that eye contact. Ita mai yo nai lava ma wale to atu sa lava pele o le tapenanga ia fafitai mo vaenga na. Mo fatu fa mo le afapele la sa tato le semi final. Mana ia tele le tulanga le to interpreting o le autu. Awale autu fa langi the cost of living. Ai mai ia le enkole na to ama ia to points in terms o le development o le tato o tunu. O factors ia pe o le tato nga nu wala nga konga kale so fuanga. Ku so factors nga le sa to mai mana ia le tulanga na so keep at it. Afa peto te sa to le semi final e ta ua ia e atangia mai ai la sa to sa fa le lalo you discuss the topic mapiki le au wala to te momolia mai ai le to manatu au tu and sale au mua fo fa mo la peto te sal semi final le turn se le time le leader o le la e alu e au tele to manatu stick to what was said ile to side don't worry about what was said by the vainga lali stick lava o e au mai le au tele o to manatu e lango wai le to au tu pe o tu langa na le but in terms of suenga as well of time mo fatino no suenga pa lava le tuanga we add like kicking is sources so the titilo yai le te vai atunga le stats le sa fa ngaina e sale au mo e tele ia lo yai for tato central bank o lo yai for ia le section o lo World Bank le Samoa their websites you are able to our tato topic your tato I was also looking at application of the topic on a more personal level te lo le e tato le au onga o ni so fa ngaluenga are you able to afford the basic needs like food, drinks? Awal tau na so fuanga e mesha tu langa na po mafai ona wale fa tau sa fa vai po la nga fatia la tupele mawa ona sustain na se ia ko mawa le sikupe pe ko mawa le tupele la fo mai fa ia pa na o fautuanga I hope will take into account e tata o televonga lua ia mo tapenanga tata semi final fa malo lava mo tapenanga ne fiafi fa ftai Kausia le whamalo o sauno ia le matou sui whamasino le au ese foi so manatu o ua tātou tau nuu mai le I nei suenga o tātou quarter final e manatu foi e tauna si ile level tātou whinaunga le ngata o mata upu sue ia o le whaatulanga ina foi o manatu pe o se waaina ia I tau nuu mai le tūlanga leo tātou taalonga o le te talo o sui whamasino I au talavou e le ana o outou au talavou ia ta alo tilo I le whaatulanga ina o le ulutala o ina e sao le ele whina ma maua le leile mata upu e whina wai tilo le leile upa lagi fo le technicality o le ulutala la au mai mena mana ia le tilo I upu le ulutala ma lona whaonga ina
I le awala o lo ta oto ai ia le tātou whina no manatu le whaingofia e ona tau whina mai i mbata upu e whitau i le lei male autu. Ia male, foilele male wha pipi ina o le autu le sio manga. Te le ana utala noa i le whafisio ta inga o le autu ma le sio manga le o la i tātou. Pei la o le autu fo i o le nea fiafi. Ma na ia le vaenga le nau mai e le itu lango lango le itu asa leo mua. Ta ua i le TPI ana tu lei mai le vaenga le nau. O te loa inga e fiso ta i le leia ma le sio manga loto i fale o le a inga ma le tangata le nta ua e le usa Faamisino ia fafi. E le usa Faamisino ia fafi tai. Le cross-border index nga anga mai na e lo ai le nga fatia le a inga o le tau o le soifuanga le te minei po le nga fatia tangata to atasi. Ona tausia se i toi maua fo ile sia langa tupe pe ona ta ua. Au nai vai nga fa pina ila utala e fa nga e ta tu se o manga le nga fatia o le tau o le soifuanga. O le soifua malo lo ina. E tele nai vai nga le soifua malo lo ina le mau fa mai mal tele la puta. O le afu mafuanga le vai nga na o le nga fatia le tangata le tau mafa te tau mo le soifua malo lo ina. Ona apalole me tau ngofie pe ona ta ua fa fina ngonei. Pa fia ile soifua malo lo ina o lau tele o tātou. O le lau sila pe anga ia pia le tele o tangata ai sila sa fa ia pia. Feso ta i mal tau o soifuanga o nga fatia o tau o soifuanga. Ta mai tila fa tau o loa i le maketi. Lau o ai tangata matutua o te ilo o matutua. Lau o i le mele ta mai ti fa tau o loa fo i leo apa inu ma vaenga fa pena. Nei vaenga ngā sio manga fa loto i fale te langona e matua i le lei e le finau i vaenga fa pea. Ana fa o ngā fo i le vaenga i le sale au mua le nina o matu tātou fono tele. Mai li po te tala le tupe si itia tātou taulanga. Mwhai fo ona fa o ngā vaenga na e fa o mai ei. Nei ngā fatia le tau o soifuanga. Ona o le ngā fatia me fa le loto. Vaenga fa pena. Fa alua ina le suilo na tolu o le au talo whangaloa. Whaftai mo le moli na mai mal fo le sanga. Paua lea na ufa apea wa e au le tu lango lango. O tau tu walaki lau to e maua o lau wha upunga muli muli. Ia ona me fa le nu fo le wale ngā fatia e no fa apea au ia o le te au le tu lango lango le wha soanga mai no manatu le amatanga. Au le si tu na o te wha o te aho. Te whautua ina ai. Wa ai le tau tu le au wala o lo ta oto ai ma upolo au mai ai. Ia ona fua lo le o le fina unga mfua le manatu. Ai mo le nei lava fiafi whaftai tele lava i au talavou e lua, au talavou sale au mua, ma au talavou fato. Mo le whaftai tele i sungai toi ina. Ia whapea ia lau au talavou, mo le tapina ina o mata upu na folosia. Ia whafoi le mau atonu o tāua mo o tau tulanga talavou. Ia tāua o nei mata upu. Lei al tātou mara malama i mata upu o lo tātou afia o tātou sio manga le ngata le malo. Ia whafso tai mai fo o tātou o la whakeu siano. E tātou e kāle sia manuia o tau. A se atu lesi vaenga o tātou porkalame mal whawhinaunga. Ia, vai nei vaenga i o whautua tu e whamasino a tonu fo e fso soani. Ia, i tau sa i linga. Ia manuia tele ne fiak. Ia, maro whaftaile. Lau whamasino. Ia, leo tue mantua tuele whaongaina o le ngana i whamari atu muri pole. E wale toe ala ngā tupe nei vai tau wa ala ngā tupe. E wa pe le fo i le simele i tunga lupenga te whailangi wale maona tupu a mai o matupu. Ea, o le whaongaina leo le ngana i whautua doi pe i au talvau ia le lawa le whaongaina o le ngana sa. Ma le ngana i tau. Ia mo le whamalo i au talvau i lua. Ia mo le whawhina o nea fiafi. Mo le whawhtai ma le whamalo i sunga i to ina. Ia, ma laulau au talvau. Ia wa o tau lawai lean tāpena ina ia le whanau nei. Ia e tu sa whamal whawhinaunga le nea fiafi. A o le iunga le nea o tātou whawhinaunga le nea fiafi. O le i tūlango lango. O le au talo le whakasai sa le umua. Lato moa ia tongi e tōtu se lau ono sifun mariwa. A o le i tū te te sa ngai mali au talo le whakasai wa whatu ia o lato